mayambu ahanamagtada panthuliklamna ikok nonna taram dokseri handakti hakjang khara nungairabanina nukti numit khudingi wari leptana tharagani aikoina hanana tona thajarambu warida ngasisu amak puraga laksari aina bu hero oradi kunmathoi suba tangka ngasigi kunmathoi suba tangka asidana wari sina kari bu hairiba kari oriba haibado mayam purnamagna wari sitaraga amuk khangminarasi hojik tabirasi aikoina pujarakpa warida aina bu hero oradi kunmathoi suba tangka Jimmy amadi dimagi yamanu sinaba singlemna chakhiba mataw du ubada nganthoi yamna kalakjai makhoi anigi maikaibu lona lona mitkuptaba makhai mag yengjakhi ngaktangi matungda magi yungawbu nupa dipakpu makhut pajona bemdu puraga lakhi yum yorba matamda su dipakti ikaiba haibadu karino khangre mama mapa lai haibagisu mangonda karimata bebar thamde magi kana changlaga phamungda phamduna magi nupi nga thoida choron kaya ama lolle pangangda ngangle aduga amuksu marak lauri nga thoidi thangnabsingna takini mama khoi mapa khoi gi mangda yam ikai jaba kaya aduna magi nupa dipakpu phajana themjille yu ngawbani maga manaba yaba nate haduna magi apamba khudimak mana hairiba khudimak adum taraga leide adubu yu ngawi haduna su ngangbada taba nungaitaba wa kayam hairakpada karamna khangani hainaba lei miyoibana sibadi chinda sibane dipakna magi nupi nga thoida asuna sa haire karigino nangna ibu khutpaduna chinglibade ngasai Jimmy ga magi nupi ga lakma matamda nangna lona lumlaga yenglibaduna karigino phajana khumu nang hoju phawba Jimmy da ngawre Jimmy pamliyaba nangna pamlagadi ai thinbiyora Jimmy gi manakta nang hojik aina thinbiyora anthoin kumme tamo nang halidu karino adugumba taba yadaba mina taraga su phajadaba wado engon haibirakano nangni yungobu khutingi karigino nangna ibu Jimmy da adum thajariba asira nangna ibu nusibagi nangi yumu nungaina thamba haibado dipona kumme nangdu nungaina lei kaino natti nangbu nongmuta chara henbro nangbu wabro nganthoi ai loina khangi yu ngawdasu ai loina gyan tai adubu wamadi haige Jimmy di manupi ma luhongkhrabane nangna magi wakhal khanba magi damak nangna wabado tawgano makhoigi pusi mahingbu uraga nangna kalakchaba phawribado phawgano aikhoigi pusi dagi makhoina henna kasum nungai gadaba natte nganthoi amuk khala sauna kumme wahai khudingi Jimmy tamo sengna haibiyo nangna aibu mafum sida thamlibase Jimmy da thajanabra magi maramda wa kyam putholaga nangna ibu sainabra ai handakti khanggi thona leite tasengna mak tamona aibu biku khudingi ngangle sairi tamogi nupi obada matik chadraba aise phajana haibiyo ai matam khara ipamda leirabsu leike dipakna kumme nangdi karigina pamda leidriba nangi aina kari walhange nganthoi ngangba yai haduna pangangda ngangano adubu wamadi haibikitaw nangna karigumba napam jakhiba taraba aidi nang amuhana kauba haibase oidrabane aduga nanga aigasu adum loinarabane mikup asidadi nganthoi tofum lapum khangdre kablagone khulakle tamo ai kari to haibano tamona aibu khongthang khudingi ngangle saire aduga amuksu aibu mikup khudingi otpnaiba phuba seiba kayam story ai nongmata phawba aigi yumgi ima koi pabung khoida kadi mata haide ai nimyoi kairiba mayang tariba se punama nanga to honba natra nongmata phawba aigi nupisina kari jari kari tawri haduna tamo nang aigi damuk yengbibra doctor da check chatpasu nongmata phawba yawbide ima khoiga tane atum chaliba asidabu aigi nupa ama lei haduna aina harawgadaba aina chawthukchagadaba sibkarino nahak migi thamoibudi karimta khangbide aina nangonda ngangba aina nangona seibagi thonasu leite nangi naram thupna aina hingjabane nangna apamba khutimak tawba nangna ikonda nganglabasu phurbasu aigi nupane
ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯣꯞꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯥꯊꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯗꯤꯄꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯖꯤꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯤꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯏꯅꯩ ꯔꯤꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯄꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯀꯤꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯂꯩꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯦ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤꯅꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯤꯃꯤ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯃꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯥꯄꯜ ꯀꯥꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯂꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯧ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯕꯨ ꯄꯜꯂꯦ ꯖꯤꯃꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯔꯤꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯨꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯤꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯇ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯨꯇꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯀ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯀꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯖꯤꯃꯤꯒ ꯅꯪꯒ आद चलो अदुग नखोय अनि क्वार्टर अमा लौरग लेरो इमा खोय पाबुंग खोयगिदि थोइन हेना वारुना मतंग मतम यादबगिने नखोयना हयेंग सुदि थोरलगा नखोय पुना लेमिनबा हायबदुनि रिमाना मखुमे इमा मतम कुइनसु इमा खोय लेमिनबा फंगद्रे करिगुंबा मणिपुर थबक सिता बोरगदि युमदि चलगा काबा याबने अदबु खंगदे इमा ने इंगोंदा ताकपीगदबा तंबीगदबा कया अमसु इमा याउद्रबनिना अइना करमना खंगनी अदुबु अइसु फजन हाइनरगा मणिपुरदि यामना थुना थबक तानबा तौगे इमा ममान खुमे इमौसिदि करिगी वारिबनो युम पालबा मौ अमना चेंगदबा मुगुन थक्सी खाजी खुदिमक इमौददि इमाना तानबा करिसुम लेते इमौन हेना खंगे इमौन हेना हिदिबा ngaktane नखोय अनीना मतम खरे युमदा लेद्रबदि युमसे yang hangoragane adubu thabagnani thoin hena khaluno puchi chu palai gidaba natte nongmudi na khoisu ima khogi nakta lakani dana asumna mama ga mapa kana su fazal pukche chalno kubirakhi numitu gi matung numini ni ma hokre nomgi numidangne jimmi su sakcha patolaga magi ka da leide rima sangla e rima ma khoi ani phamung da phamlaga wari khara sane rima na magi nu pa jimmi da तम हारखे अखोयनी चकदबसु नुंग निदंगाइरे अखोयनी ने करिगुम सखरबदी इमा का बाबुंगसे मखोय अनि तमक तरक तले होरगने आइदी मखोय अनि की खलुब मतमदा वखन याम नुंगाइते जिम्मी ने खुमे थोयने हेने खलुनुदा अखोय अनीबु मतम कोइना हयंग फो लेगदबसु नतबसिबु था अहुम मरिगी मतुंगदा अमु थोरलग लोइरे अदुग नंगी थबकसु यामना थुना मणिपुर ताना भाइनसे यारकपसु याइदा रिमाना मखुमे होय अदुबति सुमे अदुबु युम पालब मतुंगदा अहल मसिंग लेमिनदबा तोंगाना नैतुम ताना लेबसे थक्सी खसी वाला ए मिंगोंद करी हाइगनी करी कौगनी हाइबा फावबा खंगदबा कया अमा यावे हाइने अइदी युमसिदा लाकपसु मतम यामना कुइद्रे अइना तौगदबा अइना सकदबा कया अमसु इमादगी खंगनिंगनी अदुबु कुया लेमिना पसा फंगद्रे जिमीना अमु नोफेतो नखुमे नंगोंददी इमा खोना तागनबा कैसुम लेबा नतेदा अदो नंगबु इमा खोगे लेमिनद्रे हादुना हयंग आदा लेबा मतमदा अफावबि ओइगा हाइरा रिमाना खुमे इस अइबा दुगुम नुपि मानब्राने अदुगुम्बा पुक्चेल पेप्पा फत्तबा नुपिदुदी अइदि ओइरये मानदो मानब्राने जिमीना खुमे मानतेदा नंगोना सेलेबा नंगी नगुन नंगी वांगंग थोरको मतमदा यामना फजना इंगना तमना ngang kaya sine aina hena kalakjariba aina hena ngaujariba aigi pusi asida
nangbu aigi nupi ona phangjabase aise kayada lebak phakrabano rimana makhume nangumba thamoi sengba pukjil chawbu nupa hamakak aigi ona phangjabase aigi su khwaidiki lebak phabane matam ayamada akhoi ani saunagumse nusin hingminabase ai pame Jimmy ne khume ai sibu yamna saukanba nupi do odai gadaba nupa mandrane rimana makhumle mande aigi nupa di punamati ga thoibane aini khwadi kalakjaba aini khwadi ngaujabane asumna hadana magi nupa da tamna ngathase asomdana makum dori numisigi numdang asimaktada Deepak amadi nganthoisu magi phapungda leiri numisiti Deepak yu kharta thae adubu yamna kana thakpa natte phamungda longni hiblaga magi masangam drabi nupi nganthoida haire nganthoi aigi khongse khara sitabagum tawe amukta nambi gera nganthoi su magi nupana korokpanina masabdu nungaitrabane adubu tulambadi hawgalle magi nupana hairapagi matungina makhong ado tama tama namme adubu Deepakti tawge hadula tawribane magi nupina adumna tamna khongdu namlingai matamda Deepakna khare kana lawrae hey nang tawidi kaino aina tamna nammo haraga nana kadi kana namlibano nganthoi kadi mata khomde magi thopa tamna sum namme Deepakna mahare yare to aina wa ma haibada nang yani ba haibase oidrabani Jimmy na haiba oradi nang harau yani ne wahai se harak padane nganthoina amuke na thawai jaliba tofum lakum khangdriba handak tingan thoisu khara sauna kumme tamo haibagi haiba aingonda panghaida hayo nganing labusu ngango adubu kaisum natabada migi ming pallaga aingonda ngango sebado adu tawbigano Deepak na makumme yengune magi no bagi ming palluragana hekta sauba yare togla ai khong kam ta paibiragano chalo ai na talegano nang pamung tumu chalo asumna magi nupi nganthoibu talakhi nganthoi wakhan nungaita magi pamung da lalak tumme tumlabasu nungaina tumanatte magi hakchangsu lehu kar toribane adu phawada magi nupana kari mata hangde nang kamai tori kari chare aduga nagi nasana karam tori haiba phawa hangbanatte magi haibabu thakpa yaba thaluni ngaubu yaba ngaurune aduga halaglaga manangami habigi matagum magi nupi nganthoida ngangba seiba otpa aduga kadigumba kantana Jimmy gi maramda wa pallaga ngangba seiba sini Deepakki mathau haibabu nganthoidi nongta harawna leba natte kappa haibasina magi mathodang oiraga adum leiri Jimmy ga dimaga su ngasidi rimagi thapuk mafamda makhoi ani chakre Jimmy gi mamaga mapaga tamak yumda lehore asomda su amuk nongmudi nganthoi masangam laktabadagi maga manemboka hospital challe Deepakti yaude madi chalu sahib phawba yade doctor nasu mamangna chatpa matamda magi nupapur uhadun di haibane adubu handaksu magi nupadi yumda leite hajinduna manemboka makhoi ni challe laibak thibane nganthoi thaw honglum suraklaba angang ado hojikti kaire angang oidre wahaidu tabada nganthoi wakhanda manungai kide thamoy yamna kaiki doctor nasu munguna pokta kya mapirakhi oiba yaba maram sing phajana sandona harakhi asi tabadane nganthoina magi nupa Deepakpu amuke hena waraujariba amuke hena sauriba manemboksu doctor na hairiba khudimak loina tai tarabasu magi de macha nupane kari ma haigane asumna wakhan nungaita nganthoiga manembokka mayumda halakle doctor na magi sana bhita guli kaya amadi iriga pirakhi nganthoi yumda halakku matamda aina chalibchi kadaidano kadai yorabun haiba mahak gyan tadre nungaitaba pendaba kaya amadi magi mathamoi nungda adum phumraga thamle nganthoi ge angang ase kaire habigi pau tabadagi Deepak amuke hena saure kari maramgidama asumna toribano karama thoklibano haibadi hanna phawba yengde hangsu hangmanatte aduga soirba matam asidana magi nupida tainaba ngangba cheiba phuba asini Deepakna tawriba nganthoi karimata khumde Deepakna haiba wada asumna thamosukpa wamani da haire ngaiko ai wama haige ima khoi pabung khoisu
ताहनबा नुंगाइते करिगिनो नंगना अंगांग असिबु थुगाइरिबा असिगि मरम सेंगना हायो मरमदो हाइदबा तारगदि नंग अफबा ओइरोय nganthoidi kari pakhum pigani kari bo haigani nganthoina khumme kaino nang hariduba asibu aina to hollibara aisu mine nuksi bhabadu kari no khange aigi pilibi isado aisu nuksi hakchang luktabadagi ima ga iga satpane ima su loina tabane doctor na kari kari halakbana habado ima da hango tupana khumme ima da hangloine nang na toba thabakne nang lona guli charaga tukai boramgani ne nganthoina khumme tamo adumna harakano aina ngasi phawbale rakpada tamona aigi dam karibu tawpirage karibu yingbirage aigi nubisina masangamdre mana mayeng tariba mana sonjili bisina karigino haduna phawba nongbuta ingonda hangbra doctor da check basu nongbuta yawbide aduga sorba matam sidana ingona tainaba magi nupini ngami habiga matagum otpna iba kaya matawbado taw ai kaisubudi hairai adubu aina ngasi chagliba aina ngasi phaliba masak asidi tamo nang sunokbudi sodana phangani khangba yaba khangmani adubu ai ngasidi puning yamanusi ai yamna pende hadana nganthoidi kabla kasum leiri dipak su handakti kanati ngangdre mahak phamung ngak tangdi phamlag leiri mama sala e mama musalaga dipak tangang le aduga doctor na harap wari khudi maksu loina tamle dipak handakti kai gum wakhan kar la ko male mama thokre bagi tungda magi no pine kabli bada tamna chakshille aduga dipak na theme nan thoi nung bai ngonda shauri bra warauri bra aina mathong charu daba aina na tai charu daba dagi aina thodu singase puna thogalle bane ai ngasidi isana irala du yare isanu siba habado ai su khange taibang mirol tamtriba nangi pigliba nganga do aina hatbani habada haiman ba thoklai ai ngasidagidi ngaushina bani sa jaba habado tawrora nang ai khanaraga lekai kumai oi mina sa khoibu usitte habase ai su khalakle ai ngasidagidi nangbu wahallara nangbu luna nusina thambiraga dabane asumna haiduna magi nupi nga thoibu theme nga thoisu amuka tadaba wahi kaya ama magi nupana harakka matamda puning nusina hin kaptorakki magi nupine kablebada dipakna themle aduga magi nupi nga thoibu tamna ko simbiri asomda so amuk jimi amadirima yamanusina na nungaina leminari makoina lama lekhrabasu nuti numit khudingi yumda lehoriba alanida phone tawdona nungai ba wari kaya masabiri asuma nuti numit khudingi makoina phone torakpana jimi ga mama ga babunga su hen harauje nungai je matam kharagi tungda rimana nong office sakibada jimi magi masado yamna kanang kamlakide ngarangi numidang duda magi masada lai haukradi adum yarabane adubu yamna kan hogada banate nongalaga phagane haduna magi nupi ri madasu numidang hadokide nongalaga su krimita hadoki banate yamna kan ngamda banate haduna rimasu chak tholom laga office sakibane jimi di matamaduda sak charing de haduna saki sadre rimana office sakrab matung pung 12 makhairom khare hela badadane jimi magi masase yamna kan inthamlakki masa thakte mitpadagi thamun chalaga tumina tumlaga leire punga moram tarak padaida jimi wa benchilak padagi magi nupi di mada phone tarame ri madi matamaduda office ki oba meeting ama kana tori ngaida phone pa hokide anirak ahumlak jimi na toina tobu matamda ri mana parak tabadagi jimi su thabak chiliba male haduna adum makhata na tawde pung ama makhairam tarak padaida rimana mujimida callback torakki rimana hangle kadi torake asomna meeting ama tawbada aigi phone do silent na thamane adu ta hawdre jimina khunjal khara phana khumle khangde aigi hakchang ase kaino ma tawre yamne ingthame lehu kan hawre ai hoji thamung tumnak leire wahaidu tabada rimana yamna pakhanna ha ngaiko adudi ai lakke asumna haraga rimage phone thamme yamna thuna mahangna office tagi shuti loraga jimi gi manak tahlakki
जिम्मी की मनाक योरब कांदा जिम्मी ने मसा थक निलगा नारक लेरंबदु उबदा रिमा तसेन मनुंगाइरमदे लहौ कसिलकपदगी मसा सागलेबदो रिमा न फी म पायरगा इसिंग अचोटपगा तोरगा तमना तमना नपथोकपीरे अदुगा मागी नुपा जिम्मी दा हंगे डॉक्टर दोन चसिरा जिम्मी ने खुमे कशुम तोरैदा फरगने रिमा न मखुमलखी करिगिनो नंगी नसादा लहौ लेरबदी एंगोंदा हन हाइद्रिबा नंग हाइरमलबदी आई ऑफिस चत्रबसु याबने कइदबगी हाइदोक्तिरिबनो जिम्मी ने तमना खुमे यामना कन्ना नाबसु नते अदुम फाकिने हदुना अइना हाइदोक्तबने रिमा न हाइरए अदुब हेक्ते याब्राने अनाबा हाइबसिदी तंबा ngam नते नंगना खोजें खरा फाना फोन द वा कया हाइरकपदो आई ऑफिस द लेबा ngamde याम थुना सिललिबसिने नंग एबुन सिद्रबो जिम्मी ने खुमे नुक्सी नंग मुनुक्सीब नुपीदी अइगी ताइबंग पालासिदा कन्नासु लेते अइगिदम यामना वाबीबा अइगिदम यामना खनबीबा नंगसे अइना करिगी नुक्सीरोय असुमना हारगा जिम्मीदो मबुन नुक्सीना मागी ममित्तगी पिरांग सिंथरखे रिमाना हाइरए कपकनो नुपाना कपदी पक्षादे नखोना खुसिताब यावब्रा अइ तमना तमना नंबीयोरा जिम्मी ने खुमे यारनिदा नंगसे यामना वारमलगने ऑफिस से मुक्चटपा अइगिदमक्तसु अमुक मतेंग पांगबा सा इसिंग थोंगबा कयाम होनबदा यामना वारगने रिमाना खुमे अदुबु थब ओइना पाबा याब्राने नंगना अइगी नाक्ता लेरिङै अइंगोंदा अवाबा अइंगोंदा अकीबा हाइबदो करिमता लेते अइगी नुपाना अइगी नाक्ता लेरिङै अइगिदम पंबोम तिबिरिङै मतमसिदा अइना अकीबा कनासु लेते ngakting mit usilo adugo tumthose ai nangina sado tama tama nambige asumna haduna rimana magi manakta phamlaga jimmy gi masabu tamna tamna nambide jimmy magi nupidi mada nushina yenge mayamba aroibada amukana khurumjari pathangi tangkalta warisina kari amuk tholagaba mayam punanga minarasi